Таатта улууһун Харбалаахтааҕы чоҕу хостуур тэрилтэ Илин эҥэр улуустарын таас чоҕунан хааччыйар. Тэрилтэ сыллааҕы былаана төһөнүй, таас чох саппааһа элбэх дуо диэн ыйытыылардаах карьерга биһи корреспондеммыт Жанна Бурмистрова сырытта. Харбалаахтааҕы чох карьерыгар ааспыт 2021 сылга 208 тыһыынча тонна чох хостонон былаан 100% туолбут. Сайыннары-кыһыннары үлэ тигинэччи барар улуус соҕотох промышленнай тэрилтэтигэр күн бүгүн 98 киһи түбүгүрэр. Салайааччынан 2007 сылтан Прокопий Рахлеев үлэлиир. Ааспыт сылга төлөннөр улахан уйуктаах Камацу бульдозеры уонна буурдуур техниканы атыыласпыттар. Манна хара сарсыардаттан хас да сиринэн тэҥинэн үлэ тэриллэн, бытархай уонна бөдөҥ чох тиэйиллэн, быыстала суох таһыллар. Онно бу мин кэннибэр көрөргө курдук ити дробленый чоҕу тиэйэ турар, ити погрузчик потребительгэ. Ити чоҕуларны в основном ити ЖКХ госзаказ киэнэ, ити автоматизированный котельнайдары туруорунан определенной требованиянан фракциялаах чоҕу биэрэбит кинилэргэ ити автоматизированный котельнайдарга. Ол курдук олору үбү биир сыллаах халтуон биир тыһыынча тонна чоҕу биэрдибит ити дробленый. Сыллата эмиэ улаата турар объема. Дробилка холобур бу күһүҥҥү октябрьтан саҕалаан икки сменанан тохтобул оһох барар. Түүннэри үлэ барар. Сменанан. Сменанан солбуһа диэн үлэлииллэр. Карьер үлэһиттэрэ сир кырсыттан сүрбэ биэс миэтэрэ дириҥҥэ түһэн үгүөрү үлэ түмүгэр чох дьапталҕатыгар тиийэллэр. Онон сайыҥҥы ыйдарга сир үрдүкү араҥатын алдьатан, уматыктаах дьапталҕаҕа чугаһыыр үлэ биир сүрүн түһүмэҕэ ыытыллар. Харбалаах чоҕунан Чурапчы, Таатта, Амма улуустара бүтүннүү хааччыллан олороллор, маны тэҥэ Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Томпо сорҕото туһанар. 2017 сылга тэрилтэ чох саппааҕын үөрэтиигэ лицензия ылан турар. Онтон бүттүөт квадратный километрдээһэри разведкатын основной полевой үлэтин барытын оҥордубут. Билин техника экономическое обоснование оҥоһуллан бүтэн бу сотору кэминэн туохха государственная экспертиза барыахтаах. Экспертизата бардаҕына лицензия ыллахпытына дальше разработкаларыгар бу чохпут билиҥҥи хостоно сылдьар учаастакпыт халгытыгар баар. Үүммүт 2022 сылга тэрилтэ төрүттэммитэ 55 сылын бэлиэтиэҕэ. Итиэннэ быйылгы былааҥҥа 237 тыһыынча тонна чоҕу хостуур сорук турар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.